Crash on the road. Un día más en NYC, corriendo de Corona a Brooklyn, viendo las casas, Bushwick se siente, paredes pintadas, el arte en la gente. Another day in NYC. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches a todos los que se conectan a este su canal Crazy on the Road. Bueno, señores, aquí estamos, tenemos un par de días que estábamos fuera porque estábamos un poco enfermos, pero ya estamos sanos, gracias a Dios. Me llamaron del trabajo para trabajar, aquí vamos para el trabajo y nada, vamos a darle actualización de la segunda nevada del año. Está comenzando, no estaba como estaba la otra a esta hora, que no se podía casi ni correr ni caminar, pero ya ustedes ven, está comenzando ahora mismo la nevada, señores. Miren cómo se ve la calle de Nueva York, específicamente aquí, la Northern Boulevard. Como siempre, ahora vamos para Flushing y nada, ahorita comienza a acumularse en la tarde. Se habla de 12 a 18 pulgadas de nieve y nada, vamos a darle actualización de esta situación de acuerdo a como podamos, porque no es nada fácil, señores. Está haciendo una brisa bien terrible, bien terrible. Está bien frío, se siente bien frío. Pero nada, seguimos la lucha, seguimos la parranda. Esta es la Northern Boulevard con 111. Yo recuerdo en la otra tormenta que yo duré como 15 minutos para llegar a esta calle. Así se va viendo la ciudad. Está cayendo mucha nieve, lo que pasa es que no se está acumulando. Y ahora se siente bien frío, una brisa terrible. Bueno, señores, aquí se ve Flushing ahora mismo.
Está cayendo mucha nieve, pero ahora está empezando, gracias a Dios no se está acumulando. Dice que hasta mañana va a estar cayendo nieve. Vamos a ver cómo se pone ahorita más tarde, en la noche. Está en la noche en Boulevard con Bonnie. Y ya podemos ver los camiones de sal y la pala para limpiar la acumulación de nieve cuando se acumule. Y nada, de nuevo otra vez con el martillo con la nieve. Bye, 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 bye. Nos vemos en la próxima.